aja, gak usah terburu. Nikmati jalan yang kamu tuju. Satu langkah kecil itu cukup dulu. Yang penting kamu tetap maju. Gak semua harus langsung jadi. Proses ini yang berarti. Jatuh bangun itu pasti, tapi kamu gak sendiri. Keep it soft but keep it strong. Jalan panjang tetap move on. Pelan-pelan kita grow on. Sampai mimpi jadi kenyataan. Satu langkah lagi.